Hello paidbah, nga toh ka Ri Sumer. Mynta ka sngi em ka khubor ko kwah u pyntip i phi wa ka Seiñraij Jowai in aid of Seiñraij Higher Secondary School Jowai daw pynman ko ya ka fete ha ka 8 wa ka 9 tarik uni u bnai November 2024. Hei tai ha Madan Ryngkaw, Tpep-Plie, Jowai. Wei wa pyn-ar sngi daw em leh ka bumper housie. Hei ya toh wa ka sngi nyngkong. Ka first house yong ka sngi nyngkong toh 50,000. Ka second house toh 10,000. Ka third house toh 5,000. Ki jolly five, ki line, ki corner toh 2,000 each. Ka ticket toh 300 tyngka chi kat. Hei ya toh wa ka sngi wa ar yong ka fete wan. Ka first house toh 2 lak tyngka. Ka second house toh 50,000. Ka third house toh 25,000. Kamwa dep ong o ki lines, ki corner, ki jolly five, kita toh 5,000 each. Ka ticket toh 500 chi kat. Kam ka dak wow pynchong chit ya phi ha kata ka sngi daw em ki dak wow pynchong chit ya phi ha kata ka sngi daw em ki artist kiwa phær phær. Ha ka sngi nyngkong daw em ki Toxic Pony wa u DJ Cherix. Ha ka sngi wa ar wan, Bahun Marvin and the Writers wa u DJ Fabian. Kamjooh leh daw em ka lucky draw. Ka first prize toh 3 lak tyngka, ka second prize toh 1 lak tyngka, ka third prize toh 50,000, wa san tylli ki consolation prize kita toh chi 10,000 kawi. Dang em chooh leh chibun jait ki wow pynkit ya phi ha kata ka sngi, nadooh ka pynskit, ka express lucky draw, ka khwi umsoh, ki kyndeh ki yong khynnah chirup wa i ja i doh, ka cha ka dud, u purtha doh syiar, wa u tpu seiñ doh seiñ. Tæ paidbah, ya chem mani kata ka sngi, i jingwan yong phi pynchong chit i ya ka fete ki yong i, wei wow man ka fete leh kawa lai beit lai ryntih. Sñiawbha ham dang yow wan, ya chem mani kata ka sngi. Khublei chibun.